ziangh mbienx fun, ziangh mbienx faqv, ziangh mbienx mbuo Iu-Mienh, weic mbuo i hmuangv nyei zingh nyeic, mbuo i hmuangv mienh nyei ceix, mbuo Iu-Mienh nyei eix leiz naaic, yie mbuo yietc liuz jangx jienv, mbuo naaic gengh longx mienh. Ih zanc mbuo zoux norm zingh nyeic, zoux norm yietc nyeic, la'kuqv mbuo yietc zungv deix mienh mangc oc, gorngv mbuo naaic benx mv baac mv la'kuqv dongh wuov ga'naanh nyei mienh. Benx mbuo yaac benx duqv jaaix. Maaih nyaanh mbuo maaih duqv jaaix. Tengx mienh mbuo yaac tengx duqv. Siepv buonc mv zeiz meih dorn-jueiv, mv zeiz meih fu'jueiv, meih zungv lapv daaih zoux meih dorn-jueiv, dorh daaih tengx jienv mienh gunv, tengx gunv, tengx goux. Laengz zingh camv jiex. Hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh naaic, dauh dauh maaih zingh nyeic maaih hnyouv hnangv mbuo i hmuangv naaic. Mbuo Iu-Mienh mv zeiz dongh ih zanc norm hnoi, mbuo Iu-Mienh naaic yietc zungv njien-youh nzengc. Hneiv, ninh mbuo mv norm wuov deix daaih duqv mbuoqc naaiv nyei mienh, ninh mbuo mouz dauh naaic mbuo buangh longx nyei waac mv zeiz, mbuo buangh a'hneiv nyei mv zeiz. Gorngv zeiz nyei tov meih mbuo yietc zungv nqaapv norm ba'zaan bun ninh mbuo duqv zien waac, meih mbuo buangh naaic bun ninh mbuo gengh duqv. Tov meih mbuo nqaapv norm ba'zaan. Naaiv baamh jiex mbuo, baamh mbuo duqv, mbuo nqaapv ba'zaan weic mbuo buangh zien waac. Liuz yie tov baaux diuh nzung, loz-hnoi mienh gorngv sipv mienv oix zuqc longc sai-diex haih zuoqc mienh, zoux duqv wuonh nzuonx. Yie maaih sai-diex nyei, mv baac yie maiv zeiz cingv sai-diex, mv baac yie mingh duqv taux naaiv ninh mbuo haih mingh saau deic-bung. Yie tov baaux mv diuh nzung tengx ninh mbuo zuoqc norm wuonh, bun ninh mbuo i hmuangv duqv wuonh nzuonx houc sin baeqv nzuonx houc, bun ninh mbuo borqv jienv jangx zaangh buo daaih nzoih. Yietc i doix buo doix, lamh go kaeqv oc. Tov meih mbuo tengx jienv muangx, mbuo buonv deic, buo zaangc nyei kaeqv duqv gorngv mi'aqv. Mv nzunc mbuo muangx mbuo nyiec guoqv nyei muoz-doic, cien hnamv nyei nyiec guoqv muoz-doic. Da'yietv doix, tov zipv taux wuov dauh fun oc, Zeuz Zanc Yienx, yiem Denmark daaih. Tov meih mbuo biei mbaix buoz zipv Zeuz Zanc Yienx ninh mbuo i hmuangv cuotv daaih bun mbuo buatc dangh. Ninh mbuo yiem go nyei daaih oc, yiem go nyei daaih, daaih hnyouv daaih lorz mbuo. Duqv zuiz oc, mbuo mangc gaax zueiz norm dorngx daaih mbuo tengx douc mbuo dangh ninh oc, mbuo muoz-doic mienh mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv daaih yaac oix buatc, gorngv duqv ninh yiem go nyei daaih. Yaac tov ninh mbuo i hmuangv cuotv daaih ndau wuov gorngv joux waac bun mienh camv buatc ganh loh. Naaiv se biauv-ziouv bun daaih oc, biauv-ziouv bun mbuox daaih. Naaiv se mbuo ganh nyei cien hnamv nyei muoz-doic oc, ninh mbuo yiem zuqc Denmark deic-bung aac. Liuz nor mv baac ih hnoi naaiv hmuangv naaiv daaih, maaih ziangh hoc nyei gorngv wuov, dauh gorx dauh dorc mbuo i hmuangv nyei cuotv seix hnoi, maaih ninh mbuo daaih caux jienv jorm caux jienv houc. Tov meih mbuo tengx mbaix buoz bun naaiv wuov Zanc Yienx, Leiz-Zeux mienh oc. Laengz zingh camv. Ok. Tov zuiz oc, gorngv liuz mv baac mv maaih gaengh liuz, aengx maaih i doix mienh mbuox oc. Yiem Taiv Guoqv, naaiv se ninh mbuo bun mbuox daaih, heuc Loz Eix, aengx caux Saan Seng. Tov mbuo i doix mienh cuotv daaih bun mienh camv buatc dangh oc, gorngv joux waac. ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องที่มาจากจังหวัดน่านนะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศไทย ขอเรียนเชิญบนเวทีครับผม Mbuo mangc gaax yiem Janx-Taiv Bung daaih ziex dauh wuov, nyei doic wuov oc, zanc biauv-ziouv daaih mbuo, tov mbuo ziangh hoc faaux, yietc zungv daaih nor. Tov zuiz camv oc, tov zipv mbuo nyei naaiv bung kaeqv. Ok, ninh mbuo cuotv daaih gorngv mbuo mbaix buoz bun ninh mbuo oc. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. เชิญเวที เชิญบนเวที Dieh hnoi maaih ziangh hoc caux Taiv-Guoqv gunv lorz ninh mbuo oc, ninh mbuo ยินดีต้อนรับ ninh mbuo aac. Tov laengz zingh yietc zungv gorx-youz, naaiv mbuo yiem wuov naaiv deix, mbuo daaih duqv nyei gorx mienh, mbuo daaih yiem gorx duqv, mbuo ziangh hoc zoux nyei, ih ndorm hnoi feix wuov zoux seix hnoi, tov buang gitv zuangx mienh aac, tov buang gitv zuangx mienh mbuox daaih dauh mangc gitv daaih soqv, duqv mienh mbuox gapv fim zouv soqv daaih tov ziouc dauh wuov, yinh feix daaih gorx, caux jienv jaax daaih, daaih fim, jienv mbuo daaih soqv, zoux duqv ziouc dingc ziouc, maaih jienv faaux, mbuo henv houh henv wuonh, buang gitv zoux aqv. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi dongh nyei camv, ninh gueix horngz wuov nyei วันเกิด เป็นเดย์ buang gitv gorngv ninh, bun ninh gorngv wuov horpc jaa ninh, bun ninh, fu'jueiv ninh wuov yietc zungv dauh dauh, bun ninh wuov sin-sei longx, benx se benx naanc, corc diev duqv corc nyaanh zoqc. Mbuo yiem Janx-Taiv daaih, mbuo duqv mbuo ganh longx jienv waac daaih luoqc norm nqaang, gorngv buang gitv gorngv diuh diuh longx wuov dorh Meiv Guoqv wuov, mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh, yietc zungv longx oc. Ih hnoi longx hnyouv haic, daaih buangh mienh muoz-doic yietc zungv, se gorngv deix naaiv. Ok, laengz zingh camv wuov, ok, tov mbuo mbaix buoz bun ninh mbuo biei weic oc. Yiem mungv naan daaih Thailand daaih, duqv lorz duqv oc, dauh maaih ziangh hoc caux Janx-Taiv dongh gunv lorz ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv longx hnyouv zipv mbuo naaic. ziangx liuz nor, ninh mbuo daaih nyanc cake aqv. Yie tov jienv dien ziangh hoc, yie tov zipv taux nyei weiv oc, Fuqv Lienh Siouc naaiv Bienh Lienh wuov. Mangc gaax ninh yiem ndau mbuo haaix dauh buatc nyei haaix, mbuo ninh cuotv daaih diuh. Fuqv Lienh Siouc, Sai-Paan oc. Yie mbuo สมาคม North Highland, la'wangc mbuo hitv doic daaih mbuo Oroville mienh mbuox, weic mbuo hnyouv jiex yietc dauh nyei jeiv mienh hnangv deix 12 hnoi yie mbuo naaiv naamh สมาคม duqv mborqv zeiv wuov, naaiv พรวันเกิด nyei nzung, maaih deix Janx-Kaeqv, maaih deix Janx-Laauv, Janx-Laauv nzung, naaiv bun meih ziouc liouh jienv naaiv พรวันเกิด yie tov yie weiv oc, yie mbuo ziouc se zeiz yie mbuo nyei wuov advisor yietc dauh ih hnoi naaic mbac naaiv duqv daaih. Gunv baac yie mbuo laangz zong mienh mbuo haaix dauh duqv jaax hei jorm meih, yie tov ninh bun meih. Yie se Bienh Fuqv Siouc, yie laai jiex yie nyei nziez, yie gueix, yie nyei muoc Faam Mingh, yie maa yie mbuo, mbuo hnangv naaiv naaiv, mbuo mv daaih, mbuo laangz ziouv mv daaih oc. Mv baac maaih nyei gaav gaux, yie mbuo ninh zoux jienv nyei dauh, yie oix wuov, yie bang joux waac wuov nyei nziez, Faam Diex caux Faam Mingh, mbuo zuangx mienh haih bang bang jienv naaic, maiv zeiz maiv naanc, yaac gengh biuv haic henv mingh, yie zieqv lunx jienv mingh. Mv baac ga'naaiv maaih ceix yie maiv maaiz wuov bun yie, bun yie Faam Diex, Faam Ok. Mbuo nyei ziangh hoc lamh taux mbuo bieqc lorqc maux norm ziangh hoc, tov birthday boy, birthday girl duqv gaengh mingh. Mbuo bun mbuo gorngv waac. Tov meih mbuo tiex mbaix buoz bun mbuo i hmuangv gorngv waac oc, mv zuqc naaiv. Laengz zingh camv jiex. Laengz zingh ih hnoi wuov Tin-Fingx deic sopv muoz-doic, ih hnoi yie buangv 61 hnyangx, yie buangv 60 hnyangx, yie zoux deix sou daaih zunh lungh ndiev bun muoz-doic wuov hoqc siangx mienv, wuov hoqc zuqc wuonh, liuz yaac mv duqv zoux. Daaih liuz ih hnoi yie bun ninh mbuo yietc zungv dauh yaac duqv buatc deix baav nyungc zeiv, se zoqc nyei. Laengz zingh camv jiex oc. Wuov ih hnoi mbuo muoz-doic, yie longc hnyouv mbuo naaic, ndongc haaix yaac mv hiuv aqv. Wuov gorngv mv cuotv bun mbuo muangx. Mv baac mbuo nyei zingh nyeic yietc zungv muoz-doic, gorx youz, hnyangx nziex, fun faqv, yietc zungv yie duqv laengz mbuo zingh, duqv laengz mbuo wuov zingh nyeic, yangh lungh daaih, yangh ndau daaih. Ih hnoi mbuo tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiz i hmuangv, heuc nzuonx faam wuonh, heuc nzuonx 700. Yie mbuo i hmuangv njien-youh daaux nzuonx. Ih hnoi mbuo dauh dauh tengx yie mbuo heuc wuonh nyei mienh, laengz zingh dongh wuov yie bun fienx mingh daaih mv taux yaac laengz zingh mbuo. Ih hnoi duqv zingh nyeic. Aengx laengz zingh taux wuov ih hnoi mbuo duqv buatc, duqv tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiz nyei mienh. Mbuo ih hnoi longc zinh nyaanh ziex yaac mienh gorngv, buov zeiv mv laih zinh, yangh seix yiem daaih dingh. Buov zeiv mv laih biei, yiem seix yangh buic zeih. Gaax hingv mbuo zornc daaih yiem m'zing mv ziangx duqv ziex cin ziex waanc, ziex million, bun mbuo longc mv nzengc, bun taux fun longc mv nzengc, bun taux faqv longc mv nzengc. Dauh dauh maaih fuqv maaih longc, yietc liuz njien-youh baengh orn. Jiex daaih laengz zingh taux nyei fu'jueiv, caangh laangh tengx mbenc naaiv i nuic orqc. Mienh gorngv, ga'dorn la'lueiz se ndimc zueiz, ga'gorngv la'lueiz maaih hnoi taux mbuo aqv. Njien-youh yietc liuz, domh mienh buangv mbuo fu'jueiv, dorn yietc bungx sieqv yietc houx. Mbuo ih zanc liuc leiz yie mbuo goux yie mbuo ndongc naaiv, nqa'haav hingv bun fu'jueiv, bun fu'jueiv bun, goux mbuo gauh longx jiex, ziepc gouv jiex mingh. Maaih cong-mengh maaih liemh ndiev. Laengz zingh mbuo yietc zungv fu'jueiv, dorn sieqv, laangh nyaam yietc zungv mbuo zingh nyeic, goux yie mbuo. Aengx bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz, dauh dauh, nqa'haav hingv bun mbuo fun-faqv, liuc leiz goux mbuo, dauh dauh maaih fun maaih faqv, dauh dauh tongx nimc mbuo yietc liuz, maaih nyanc maaih hopv, cin mv nqaatv maanc ninh mv ngorc, njien-youh. Laengz zingh nyei domh gorx bun duqv yietc diuc lungh-guon faatv jatv caux yangh deix jauv, aengx caux longc qaqv tauv qiex. Longc qaqv tauv qiex naaic se mbuo maiv duqv nzauh, zinh nyaanh aqv, yiem ndo nyei mv baac mbuo mv duqv nzauh, maaih maanc tauv qiex. Ninh nor, nqa'haav hingv maaih norm hnoi oc, mbuo haih duqv nyei, tauv qiex maac deix, mbuo njien-youh baengh orn aqv. Liuz jiex daaih, laengz zingh nyei yietc dauh domh nauz, yie mbuo hmuangv doic, maaih maengc dangh saeng, fuqv-loqc naaiv, yiem Zingh Kamv Sunx, caux nyei yietc dauh fun, Saeng Mengh, mbuo nyei banh zeic, tengx yie mbuo nduov yiem Laauh Guoqv deic-bung, mbuo nyei za'eix tengx yie mbuo yietc nzunc ziex nzunc nduov jiex daaih. Mv baac nduov laengz zingh yaac yietc liuz laengz nduov maiv nzengc. Mv baac ninh mbuo zingh nyeic yietc liuz ndongc wuom ndaauv nduov yiem dauh fun saeng mingh caux doic maiv doic. Ih zanc ninh yaac maiv duqv caux mbuo yiem nduov yangh gen yaac laengz zingh bun ninh nyei ndaangc tin nduov yiem diuh dauh zaangc nyei youh jiu jien buang zeiv. Nqa'haav ninh cui ninh mbuo fu'jueiv-fun, ninh mbuo jiex daaih laengz zingh nduov camv nyei oc mbuo muoz-doic, gorx-gorx youz-youz, zaangc bungx cien njiec bungx cetv. Laengz zingh taux nyei da'nauh siouc yiem maiv haaix laanh caux yiem dauh gorx, caux yiem wuov da'nauh liemh, caux yiem dauh nduov youz aa gauv, nduov daav zeix tengx yie nduov, mienh gorngv yiem go yiem fatv muoz-doic juangc diuh luangh, ninh nyei zingh nyeic longx haic, se tengx yie camv jiex. Yaac laengz zingh nqa'haav ninh nyei gong-daqv dunh yunh, nqa'haav maaih fun maaih faqv, ziux longx mbuo njien-youh taux daauh, njien-youh taux mueiz. Jiex daaih laengz zingh nyei bueiv, yaac liemh yiem nduov Seattle daaih, Seattle nyei muoz-doic camv dauh nyei, yietc zungv mbuo gorngv nduov fei nyungc jaax mungv daaih. Nqa'haav njien-youh taux daauh, njien-youh taux mueiz bueiv aac, yietc liuz nduov laengz nyei zingh nyeic. Jiex daaih aengx laengz deix nzanc nyei bueiv, jiem wuov zanc nyei juov dorc. Yie mbuo lauh caux doic buangh doic lauh, loz-hnoi yiem Laauh Guoqv deic-bung, maiv leiz go mv baac maiv duqv buangh taux maiv duqv deic-bung daaih. Yie mbuo juangc cuotv biauv mingh nduov Gong Guoqv deic-bung, mbuo i hmuangv hiuv ndaauv, nduov tengx yiem hmuangx zuqv lui-houx. Jiex daaih nduov janx naaic jiex se nduov ginv ziangx ziangh hoc oix ziouc naaic die oix zuqv ziangx lui-houx. Juov dorc se janx mv jaaix tengx jienv. Ninh mbuo nyei i hmuangv zingh nyeic daaih yietc liuz laengz zingh maiv haih nzengc. Yaac nduov yie mbuo i hmuangv jienv hnyouv, mbuo dauh fu'jueiv oix zuqc yietc liuz jangx jienv mbuo zingh nyeic mv duqv la'kuqv nduov. Muoz-doic camv nyei oc nduov. Jienh zeih mbuo mv gaengh gorngv nyei ziangh hoc, jangx zuqc maaih camv nyei mv baac dongh wuov jangx mv taux, gorngv mv taux. Jiex daaih laengz zingh taux yiem dauh gorx, Guinh Jiem Fuqv, yiem Ohio. Yie mingh สัมภาษณ์ yiem San Jose, duqv nduov tengx janx kuaaiv ndau, duqv 4 ndorn 50 cent nyaanh. Yie ziouc nzuonx daaih tov mbuox ninh, naaic gaax yie zuqc zoux gong aqv hnangv nor. Ninh gorngv, O, meih naaic nduov benx janx zeix meih naaic biaux. Ninh ziouc hnamv muonz hnamv seix ziouc niouv jienv cie mingh aqv. Ninh taux wuov yie mingh nduov dorh jienv yie mbuo i dorn-diex daaih mangc Ohio deic-bung, se yiem duqv jiex nyanc duqv jiex nor, yie mbuo daaih naaic yietc norm อาทิตย์ yie mv mbuo jangx aqv, daaih nduov biaux aqv, biaux gong, biaux jiex Ohio daaih, yie se daaih mangc ninh fin-soqv nzie muoz-doic. Mienh gorngv nduov, baac loz-hnoi yaac nduov domh mienh i muoz, meih tengx yie tengx meih. Ih zanc yaac yie mbuo mv butv mv buic yaac meih tengx yie tengx meih. Laengz zingh gorngv nduov daaih taux nduov maiv niouv cie nyei ziangh hoc yie maiv nyaam dorh yie mbuo jiex mingh jiex daaih, zoux zingh mv zeiz hungh hec zoqc. Nduov laengz zingh camv gorngv muoz-doic en zingh yietc liuz an jienv hnyouv jangx, nduov yaac yingv bun mbuo i hmuangv gong-daqv dunh yunh, ziouc mienh taux longx, qangx sen buoz lauv. Laengz zingh oc mbuo ih muonz daaih naaiv yie nduov mienh muoz-doic dauh dauh yie naaiv daaih caux yie nduov jiex sic yietc zipv mbuo waac gorngv bun yie cin joux maanc joux, mbuo yaac Yiem biauv hnangv jienv goiv joux waac longx jiex, daaih buang hnangv. Yie mbuo duqv siouc meih fuqv, duqv siouc meih zingh nyeic liuz, yie mbuo i hmuangv nyei ih hnoi, yie mbuo hnamv jangx mbuo nyei zingh nyeic. Mienh gorngv, tien dic hiaaz gangx, jiex dic ziau horc, buang gitv mv maaih faah zuoqc nyaanh ceiv yaac tov cing-nziev fatv, lungh guon fatv, daaih buang jienv mbuo. Ih hnoi yie mbuo njien-youh, mbuo yaac njien-youh. Yie mbuo baengh orn, mbuo yaac baengh orn. Mbuo yiem naaiv jiex mingh gorngv buang gitv yietc joux mbuo daaih nyanc yie mbuo nyei biouv, nyanc yie mbuo nyei ga'naaiv, yungz mbuo nyei maengc dangh saeng, yaac siouc mienh taux loz, hnoi-hnoi lunx jienv mingh. Mv bun mbuo gox njien-youh yietc liuz oc. Ih hnoi mbuo da'naaiv nyei mienh daaih cing nziec goix, nzuonx nyei mbouc nziec sin, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih baengh orn, nzuonx njien-youh, nzuonx mingh maaih fun maaih faqv, domh nzoih fun-faqv tongx nimc mbuo laengz zingh oc. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh mbuo camv jiex oc. Laengz zingh taux yie fu'jueiv biaa dauh, i dauh dorn, buo dauh dorn, i dauh sieqv, caux i dauh wuov, caux buo dauh nqaam, gapv hnyouv gapv qaqv daaih tengx yie mbuo. Mbuo maaih dauh yiem norm uv yiem wuov haav Janx-Laauv deic-bung yaac mingh daaih mv taux, mv baac se daaih mingh yaac daaih cauv longc hnyouv caux jienv ninh mbuo yiem naaiv zoux nyei. Wuov nyaam mbuo wuov mbuo yiem haav wuov sing wuov, laengz zingh mbuo hnamv daaih mbuo longc wuov tengx jienv hnyouv qaqv nyei oc. Zungv wuov fu'jueiv se biaa dauh fu'jueiv mv baac se daaih mv maaih haaix nyungc wuov gorngv kuonx nyei hnyouv. Biaa dauh fu'jueiv mbuo ganh doqc sou mingh hnangv, gorngv doqc sou yaac zuqc benx mbuo nyei nqorngv-famv yaac mv maaih. Yie mbuox domh nauz dorh jienv ninh daaih taux yie mbiaauc duqv buangh doic. Yie naaiv jiex mingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh i hmuangv daaih njien-youh, nzuonx baengh orn, daaih yangh lungh daaih, nzuonx yangh lungh nzuonx, nqa'haav njien-youh yietc liuz, Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv bun ninh, maaih fuqv maaih loqc, baengh orn taux daauh, fu'jueiv fun nzuonx daaih mangc, guaih jaa daaih yaac mangc liuz guaih jaa, guaih jaa nqa'haav buang fuqv loqc ninh yietc liuz njien-youh oc. Jiex daaih aengx taux nyei cing-jaa youz yiem Taiv-Guoqv, mbuo ih zanc ong-taaix ceix fuqv mbuo yiem Taiv-Guoqv gorngv mbuo loz-hnoi buatc jiex daav jiem daav nyaanh, yaac mbuo mienh maiv maaih daav jiem daav nyaanh. Ih zanc naaiv cing-jaa youz mbuo, ninh mbuo haih zoux duqv taux jiem-laanh, om duqv taux jiem-laanh aqv. Mbuo yiem naaiv mingh mbuo mienh maanh, yiem naaiv Iu-Mienh, yiem naaiv nqa'haav hingv njien-youh, dauh dauh maaih, ih zanc haiz ninh mbuo maaih jiem-laanh, nqa'haav hingv mbuo dauh dauh duqv jiem duqv nyaanh, maaih jiem-laanh, fu'jueiv fun hoqc jienv ninh mbuo, cong-mengh mienh liz zornc ninh mbuo yiem Taiv-Guoqv njien-youh baengh orn, nqa'haav hingv mbuo manc-manc hoqc jienv zueiz jienv mingh oc. Yie mbuo gorngv, yie mbuo tengx yie mbuo gorngv, yie mbuo biaa dauh, yie mbuo nyei laaix weiv muangx weiv mbuo yietc zungv faaux nzengc oc. Ga'sie mienh maah caux deix heuc mbuo faaux oc. Naaiv nyaam saan nyaam aac, mbuo yietc zungv faaux nzengc oc. Five, four, three, two, one, bitches, get up. Mbuo siepv deix gaax, yie mbuo deix lauv la'horqc. Come on, let's go. All right, make it real fast. Are you guys ready to party? Come on, Oroville. Are you guys ready to party one more time? On behalf of the Say Chow family, I would like to take a moment to thank each and every one of you for taking your valuable time of the day to come help celebrate this special moment with my mom and my dad and our celebration. In return, may each and every one of you be blessed with great health, Jack, Jack, where you at? Come up here, please, Jack. Infinite fortune and endless happiness. Gorngv mienh waac, nzunc hnangv. Laengz zingh oc. Laengz zingh taux ong gux, dauh ong dauh gux mbuo, die maa. Mv maaih ninh mbuo, mbuo mv haih cuotv seix. Laengz zingh ninh mbuo nyei mba'nziu hlo, hnyouv qaqv, qaqv, dorh jienv mbuo biaa muoz ih zanc hlo nzengc daaih, dorng nzoih jaa, maaih gu'nguaaz fun. Laengz zingh, laengz zingh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong ih hnoi daaih houc liuz nyei die mbuo mv jangx seix dorh jienv mbuo nyei fongc horc zinh jiem nzuih nyaanh waac buangh liuz ninh mbuo, gaax hingv bun mbuo duqv jiex cin ziouc waanc da'nqaang, bun mbuo daaih taux hiaang nzuonx nyei taux ov, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih cin gitv nzuonx baengh orn, daaih maiv maaih zei nzuonx maiv naanc. Mangc taux mbuo yietc zuangx mienh muoz dorh jienv mbuo fingx-soqv nziu weih ih hnoi daaih tengx aa die caux maa heuc Lu Wuonh, tengx ninh mbuo ndoh liuz suiz, heuc Wuonh nzuonx daaih hoqc jienv sin, mbaeqv nzuonx daaih hoqc jienv maengc, goiv siang-fing daaih ziux, goiv siang-zuqv daaih nzie, bun ninh mbuo siouc nyuonh jiepc zaangv mbienx jienv mbuo fu'jueiv yiem naaiv, caux jienv tengx mbuo dorh mbuo nyei guaax fun, guaax faqv. Laengz zingh oc, mbuo yietc zuangx aac, maaih maanc njaaux, mv duqv huaang. With that said, let's get ready to party! No more. Anybody after midnight, okay? Let's sing happy birthday real quick. Aa maa caux die mbuo njiec wuov ga'ndiev, mbuo baaux happy birthday bun mbuo. That's it. Let's go party. Happy birthday song right now. Happy birthday. Let's go. One, two. Candle ready yet? Candle. Lighter, lighter. You gotta light up the birthday cake. Light it up. Light it up. Who have a lighter, light it up right now. Yie mbuo muoz-doic mv gaengh huaang nzuonx oc. Ih muonz nyei bueiv mbuo deix, faam doic mbuo deix, maiv maaih haaix dauh nzuonx biouv oc. Maaih nyei ziouc midnight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mbuo buangh jienv la'bun maiv nqemh biauv, la'maiv hnyouv henv biauv, la'bun ninh orngx daaih. Jiex liuz yaac maiv zeiz maaih naanc zoux mbuo se yie laanh dauh dorn, guanh liuz meih yiem maiv orn. Ih hnoi mbuo daaih jiex dorn, o sieqv dorn, maiv dungx nqemh yie. Hnangv gorngv duqv maiv baac daaih zoux diuh ndie, yangh ndueic sieqv nqemh yie, juangc heuc ndie, heuc maa caux meih. Just beginning. What, what? Mbuo nyei mienh aac, maiv dungx la'kuqv. Mbuo nyei Laengz zingh zuangx zien mienh muoz, duqv mbuo nzueic gaax. Laengz zingh oc. hnoi, yietc zungv cuotv oc, mbuo cuotv mv zeiz m'jangc dorn oc. Mbuo zuqc houc ninh mbuo nyei i hmuangv aqv. Aav dangh sieqv dorn houc ninh nyei oc. Mbuo m'jangc dorn houc. Ok, mbuo haiz nyei oc. Special request. Laengz zingh oc. Yie funx jienv gorngv ih muonz yie caux doic mbuo hopv beer hopv duqv win hnangv, dancing hnangv.